Syalom man banta kerina kekelengen Tuhan, i ja pe kita ringan. Erpengarapen kami maka kerina kita lit i bas keadaan sehat ras mejuah-juah, janah meriah ukurta banci kita jumpa amin gia arah YouTube enda. Kekelengen Tuhan, i jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PJJ-nta i bas tanggal 15 seh ku bas tanggal 21 Oktober tahun 2023. Alu bahan renungenta, Lukas 10 ayat 1 seh ku bas ayat 10. Alu tema, Jesus nuruh si erdahin guna mperanisa. Garis Besar Pelayanan GBKP, Tim PI, ntah pe Pekabaran Injil. Kekelengen i Tuhan, adina sioge i bas judul perikopta, iutus Jesus 70 kalak ajar-ajarNa. I bas ayat 2 pengogenta, nina Jesus man kalak e, "Mbelang si man peranin, tapi kurang si ranisa. Dage ertotolah man si mada peranin e, gelah isuruhna si erdahin guna peranisa." Kekelengen i Tuhan, arah ayat enda banci kita ngidah makana mbelang si man peranin enda nuduhken kuga belangna wilayah pelayanen pe i tengah-tengah gerejanta. Janah i bas belangna pe wilayah pelayanen enda ngingetken kita, ngajuk kita selaku si erdahin, gelahna banci min kita meteh uga teremna jelma si harus ngaloken Berita Si Meriah. Kuga teremna jelma si harus iselamatken arah sehna Berita Si Meriah i bas belang-belang GBKP enda. Kekelengen i Tuhan, arah temata enda, Jesus nuruh si erdahin guna peranisa. Jadi, adi isungkun kita genduari, ise kin si erdahin e? Ise kin si erdahin si imaksudken? Adi sue ras tahun enda, tahun jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan, maka kerina kita perpulungen Tuhan, kerina kita jemaat Tuhan, kita isuruh erdahin guna mperani juma si mbelang e. Tapi i bas gerejanta, enggo kap lit orang-orang tertentu yang sudah memberikan hidupnya untuk melayani Tuhan. Si enggo mereken dirina jadi si erdahin Tuhan. E maka, adi sinehen genduari i bas gerejanta GBKP enda, i bas data terbaru si iidah kami i bas buku panduan Konferensi Pendeta, i bas buku panduan Konferensi Pendeta si ilakoken i bas tanggal 22 seh ku bas tanggal 25 Agustus 2023, Makana lit genduari terdaftar 524 pendeta, bage pe vikaris 20 kalak. Enda 524 e si genduari, banci ikataken aktif i bas pelayanen. 524, vikar 20. Enda, la termasuk ku bas data pandita si enggo idilo Tuhan, ertina si nggeluh genduari. Lit i bas data terakhir buku panduan Konferensi Pendeta enda, 524 pandita, vikar 20, alu total 544. 544 genduari si erdahin i tengah-tengah gereja GBKP enda. Beda-beda kerina ingan pelayanen si enggo itetapken Tuhan. Banci si oge i bas ayat 3 pengogenta. Maka i jenda isingetken, "Berkatlah Kusuruh kam lawes bagi anak biri-biri ku tengah-tengah serigala. Ola baba dompet, gajut-gajut, ntah sepatu, ola kam ngadi i tengah dalan guna ercakap ras kalak." Ketika Tuhan mengutus kita ke dalam satu pelayanan, Labo banci mulus kerina pelayanen e. Pasti adanya di situ masalah yang akan kita temukan. Lit nge i je persoalan yang akan kita temukan. Tapi kehadiran kita sebagai hamba Tuhan maunya membawa perdamaian ku bas runggun e. Membawa damai sejahtera ke mana pun kita diutus. Amin gia ikataken i jenda, makana kusuruh kam lawes bagi anak biri-biri ku tengah-tengah serigala. Sekalipun banyak tantangan, banyak persoalan, banyak masalah yang akan kita temukan, tetapi ketika kita mengamini dan meyakini bahwa Tuhan yang mengutus kita untuk melayani itu, kita akan tetap setia melakukan pelayanan kita. Kita tidak mesti takut. Ola min i bas pelayanan enda, kita hanya fokus ku bas materi. Sabap i bas ayat 4 katakenna, "Ola baba dompet, gajut-gajut, ntah sepatu." Jangan hanya fokus kepada materi, tapi fokuslah kita nandangi si mada juma e. Fokuslah kita nandangi si nuruh kita. Adi ndai i bas ayat 2 katakenna, "Ertotolah man si mada peranin e, gelah isuruhna si erdahin guna mperanisa." Fokuslah kita kepada pemilik ladang itu, pemilik ladang yang akan kita tuai, pemilik ladang yang akan kita kerjakan. Fokuslah kita kepada pemilik itu. Siapakah pemilik ladang itu? Itu adalah Tuhan. E makana selaku si erdahin i tengah-tengah gereja Tuhan, mari dage kita. I ja pe Tuhan namaken kita, kita harus siap. I kota, i kuta, semi kota. Kita siap. Kenapa? Karena begitu mbelang si man peranin, kurang denga si ranisa. Kita pe genduari masih kurang denga tenaga pandita. Langa kerina runggun-runggun e ndatken pandita. E maka kita si enggo iutus guna melayani sebagai hamba Tuhan, baik pandita, vikaris, kita iutus lit si jadi detaser, serayan Tuhan, mari dage kita erdahin alu ertanggung jawab nandangi si mada peranin e. Jadi garis besar pelayanan GBKP tim PI i jenda e me kap kerna pekabaran Injil. Menyampaikan Injil kepada orang lain bukan hanya lewat berkhotbah, bukan hanya lewat tafsiran-tafsiran Alkitab yang kita sampaikan bagi orang lain. Tapi pekabaran Injil yang sesungguhnya, bagaimana kita bisa menyampaikan kasih kepada orang lain. La saja nandangi si sada kinitekenta, tapi si la pe sada kiniteken kita, ngasup kita nehken keleng ate Tuhan e nandangi jelma si deban. La saja si sada gereja kita, tapi di luar gereja kita pe, seharusna ngasup kita nehken keleng ate man jelma si deban, apalagi sesama anggota jemaat GBKP. Mari dage kita ncidahken keleng ate sada ras si debanna. Jangan nanti kita terlalu sibuk melakukan pekabaran Injil keluar, tetapi lupa kita melakukan pekabaran Injil sendiri di dalam gereja kita. E makana kerina kita perpulungen Tuhan, kemahen Tuhan, si erdahin Tuhan. Bahanta minggu enda ngingetken kita. Mari dage kita ngaloken pendilo si enggo iampeken nandangi kita. Jesus nuruh si erdahin guna mperanisa. Jesus nuruh kita, nuruh kerina ngawan ni perpulungen, karena tahun ini adalah tahun jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan. Jesus nuruh kita kerina perpulungen guna mperanisa, guna banci kita membawa kabar baik ke mana pun kita berada. E maka seterusna, i bas ogenta enda ituriken ayat 5, "Adi bengket kam ku bas sada rumah, katakenlah lebe dame man isi jabu." Ke mana pun Tuhan menyuruh kita, jadilah kita pembawa damai sejahtera. Tidak merugikan orang lain, tapi membawa damai sejahtera, membawa kabar sukacita, kata Tuhan yang kita sampaikan. E maka ayat 6, "Janah adi lit i bas rumah e kalak si ngarapken dame, maka dame isehkenndu ringan i bas ia, tapi adi la lit dame si isehkenndu mulih man bandu, kesilanglah i bas rumah e, pan dingen inemlah si iberekenna man bandu, sebab kalak si erdahin patut kap dat upah. Ola sambar-sambar inganndu kesilang. Adi bengket kam ku bas sada kuta, janah i je ialo-alo kalak kam, Panlah kai si iberekenNa man bandu. Ketika kita melayani, ketika kita pebelangken Berita Si Meriah, labo kerina bagi ukurta. Tapi mari dage kita. Beluh kita nampilken bana, banci kita menyesuaikan diri kita dengan lingkungan yang ada, bukan memaksakan kehendak kita, bukan memaksakan keegoisan kita. La memaksaken kai sura-suranta, tapi sura-sura Tuhan si ilakoken kita i bas ingan, i ja pe kita ringan. Beluh kita menyesuaikan diri dengan keadaan yang ada. E makana ayat 9 jenda katakenna, "Pepalemlah kalak si penakiten i je, kataken pe man anak kuta e, Kinirajan Dibata enggo ndeher ku tengah-tengahndu." Pepalemlah kalak si penakiten. Zaman sekarang bukan hanya penyakit jasmani si ikataken banci sada penakit, tapi bisa saja penyakit sosial. Penyakit sosial e perjudian, minuman keras, perselingkuhan. Kedatangan kita ke satu tempat, mari kita menerangi si enda kerinana, gelah arah kehadirenta, arah pelayanenta, banci min situasi si ndai, banci enda terkikis hari demi hari semakin terkikis. E makana, i ja pe kita itamaken Tuhan, ola kita mengeluh, tapi jadilah kita pembawa kabar baik, membawa perubahan ke arah hal yang positif. Maka jenda katakenna, "Pepalemlah kalak si penakiten, si sakit secara jasmani." Kita labo bulung pepalemsa me bage, tapi si ajuk perpulungen e berobat ke medis. Janah ope berobat ke medis kita datang untuk berdoa. Adi lit jematta si sakit di rumah sakit, kita berdoa ke sana, mulih rumah sakit reh ka erbahan pertoton. Janah la salah, kita adi sieteh jematta e sakit, mari kita berdoa bersama-sama. Karena doa mengubah segalanya. Ola kita malas ertoto ise pe ia bagaimanapun latar belakangna. Tapi berdoalah untuk orang yang sakit. La saja si sakit jasmanina, mungkin saja sakit rohanina, enggo malas ku gereja, malas ku PJJ, malas ku Moria, malas Mamre. Kehadiran kita pepalem pinakit si bage rupana. Kita melakukan perkunjungan rumah tangga. La saja kita jago di mimbar untuk ngerana kerna Kata Dibata. Bagaimana kita bisa langsung ke tempat jemaat kita untuk berdoa bersama? Mungkin banci kita berdoa, reh kita ku bas ingan si, inganna erdahin, inganna berusaha. Kita berdoa bersama. Sebab banci saja secara jasmani dia tidak sakit, tapi secara kerohanian tidak ada lagi kerinduan untuk datang kepada Tuhan. Bage pe kerehenta ku bas sada ingan, pepalem kalak si penakiten mungkin secara ekonomi dia terpuruk. E pe sada penakit man bana sabap engkai. Berat iakapna adi ekonomina terpuruk, e maka kerehenta. Biarlah kita bisa nampati ia arah kata-kata kita, arah perbahanenta, arah pelayanenta. Gelahna banci orang yang terpuruk itu merasakan damai sejahtera Tuhan. Sekali pe ia nggeluh i bas pas-pasan, nggeluh pe i bas kekurangen, tapi tetap nggejapken keleng ate Tuhan arah pelayanan, arah pendampingan si banci silakoken kita nandangi perpulungen Tuhan. E maka ayat 10 ikatakenna, "Tapi adi bengket kam ku bas sada kuta, janah i je la kam ialoken kalak, laweslah kam ku pasar-pasar, jenari momokenlah." Kekelengen ni Tuhan, i bas ayat 9b enda ikataken, "Kinirajan Dibata enggo ndeher ku tengah-tengahndu. Kerajaan Allah itu sudah dekat." E maka i bas enggo ndeherna Kerajan Dibata e, mari dage kita nehken keleng ate nandangi anak-anak Tuhan, nandangi kerina manusia. Berbicara tentang Kerajaan Allah bukan hanya di masa yang akan datang, Tapi hadirkanlah Kerajaan Allah itu pada masa sekarang juga. Tugasta serayan Tuhan, tugasta si erdahin, labo hanya ngajuk perpulungen e guna banci ngaloken Kinirajan Dibata e denggo. Labo gelah banci ia bengket ku bas Kinirajan Dibata e denggo. Tapi uga kehadirenta banci ncidahken Kinirajan Dibata e i tengah-tengah kegeluhenna. Adi enggo sikataken Kerajaan Dibata e enggo dem kedamean, mari dong kita mulai sekarang sicidahken nggeluh i bas perdamen. Nggeluh i bas keleng ate, lanai lit dendam, lanai lit iri. Ola kari kita pe si erdahin Tuhan lit ka kita si la siangkan. Kita pe si erdahin Tuhan lit dendam. Kita pe si erdahin Tuhan la siperkuanen. Kita pe si erdahin Tuhan bersaing secara tidak sehat. Adi kin memang kita si erdahin Tuhan si sungguh-sungguh, kegeluhenta, nggeluhken kegeluhenta alu meteruk ukur. Nggeluhken kegeluhenta alu nggit erdame ras ise pe, nggeluhken kegeluhenta maba kabar si mehuli man ise pe. Ola kari kita terlalu sibuk lalap pekabaran Injil ku jah ku je, tapi sekelewetta e pe la ngaloken Injil yang sesungguhnya. Injil yang sesungguhnya adalah menyampaikan kasih Kristus. E maka Jesus nuruh si erdahin guna mperanisa. Mari dage kita kerinana. Uga ninta banci rani la kita merdang. Bagaimana kita bisa menuai tanpa kita menabur? E maka kekelengen ni Tuhan, gelahna banci si dat ulihna i bas kita melayani e, menaburlah kita. Sampaikanlah selalu kabar sukacita itu kepada setiap orang. Kabar sukacita yang sesungguhnya, Injil yang sesungguhnya e mekap, kekelengen ras perbahanen si mehuli. Ketika kita melakukan kebaikan, ketika kita nehken keleng ate, orang lain tidak akan tanya agama kita. Tapi ketika orang lain melihat kita, orang lain bisa merasakan kasih Kristus di dalam kehidupannya. E maka ola kita hanya bangga menjadi warga gereja GBKP. Jangan hanya bangga sebagai hamba Tuhan, ola hanya bangga sebagai si erdahin Tuhan. Tapi adi perbahanenta langa membawa damai sejahtera, mari kita rukur sada persada. Jesus nuruh si erdahin guna mperanisa. Jesus si nuruh kita. Ku japa pe kita isuruh Tuhan, harus kita siap sedia. Ola kari ku je kita isuruh Tuhan, rukur aku lebe ninta rusur me bage. Si erdahin Tuhan yang sesungguhnya tidak pernah melihat siapa yang dia layani, tapi dia selalu melihat siapa yang menyuruh dia untuk melayani. Adi kita enggo ngenehen Jesus, si nuruh kita guna ngelai, ku japa pe kita siap. Ise saja pe ngasup kita nehken pelayanen man bana. E maka kekelengen Tuhan. I bas diskusinta i jenda, si pemena ikatakenna sue ras oratenta i bas konteks perpulungen GBKP, model-model RPI si kuga nge akapndu si mejile guna siterapken jadi programta i bas gerejanta enda. Lain lubuk, lain ikan nami bage. E maka kitalah kari si ncocokkenca i bas runggunta. Tapi pengalaman kami selama enda ndube pe kami jadi detaser. Janah bengket ku calon pikaris, pikaris seh ku pandita. Apalagi masa-masa calon pikaris, pikaris ras pelayanan periode pertama jadi pandita. Si ilakoken kami i bas model RPI e me kap. Lit i je lima kalak kalak Karo, perban kami ndube i Riau. Lima kalak mbuka lahan ia i bas juma-juma. Kita langsung ndahi ia. Labo langsung kabar sukacita e, labo langsung Kata Dibata e situriken. Ertutur janari kutandu, piga ndekah ka, piga wari kam enggo i jenda, uga dekahna kam enggo i jenda, kai nge enda kari usaha i jenda. Nuan sawit ntah erkai me bage. E maka isungkun, yah, adi la kin kapndu kari sibuk sawaktundu, reh kam ku gerejanta. I, terakhir ia sendiri, ya, kami labo kami nca jenda si mbuka lahan. Pikaris, la kami nca si mbuka lahan jenda, Pendeta. Lit kami piga-piga jenda kalak Karo, lima kalak. Kita datangi mereka ku juma-jumana. Terakhir, mereka sendiri yang mau, ih, adi banci min, ban i jenda PJJ. Janah ndube pe lit wilayah PI-nta. Waktu kami tangtangna tangkuhken jadi pandita, maka lit ndube daerah PI itadingken kami pe i bas runggunta runggun Minas Timur, lit daerah PI-nta nai, daerah Minas asal. Janah genduari enggo jadi perpulungen. Malem kal ate kami, maka ndube banci ilayani sekitar 2 jam lebih i bas runggunta nari, melewati kebun akasia. Jadi, melala pohon akasia i tengah-tengah dalan e, guna seh ku bas daerah PI-nta ndube. Pernah ka nge kami ridi pe i bas parik, sebabna lau pe langa bo lit kal bage, tapi karena belum begitu banyak orang yang tinggal di situ, lo parik e pe bersih. Artina parik-parik i bas sawit-sawit yang baru ditanam juga begitu. Ridi i je, juma erberngi ras perpulungen e perban dauh ka. E maka i je kita PJJ, seh maka ipajekken i je gedung gereja, janah genduari enggo jadi perpulungen. Adi inget-inget kami kerna pelayanen si bagenda, meriah kal ukur kami. Malem kal ate, sabap engkai lit kepe ulih pelayanen ndube, genduari enggo pajek i je gereja. Perpulungen pe, idah kami tetap konsisten i bas gereja GBKP. E maka kitalah kari. Beda wilayah pelayanenta, beda ka kari cara-caranta er-PI. Adi kami ndube, makana kunjungen ku rumah-rumah jemaat, e me ilakoken kami. Selama lebih kurang 6 tahun kami ndube melayani bas Runggun Minas Timur, Klasis Riau Sumbar. Sampai kami pindah. Lebih nge 100 KK, tapi enggo me kerina rumah jemaat e banci i je kami tunduh. Sebab namun-mun i juma ia tading, i je ka kami melakuken perkunjungen, enggo ka i je tunduh. Ertina asa ngasup kami ikunjungi bage. Janah genduari ibereken Tuhan jemaat 25 KK, kami pe bersyukur. Janah amin gia 3 bulan denga kami bas runggun enda, enggo ikunjungi kami kerina i bas runggunta. I bas bajemta pe, lit ka ia si piga-piga KK ngenca, e pe ikunjungi kami ka nge. Janah ate kami min, maka kita pe kerina si erdahin Tuhan, ola kita erleja-leja melakukan perkunjungan rumah tangga. Karena lewat perkunjungan rumah tangga kita bisa sharing bersama, berdoa bersama. Janah pekabaran Injil enda labo hanya fokus kita ku bas tafsiran demi tafsiran, tapi cidahkenlah keleng ate nandangi jelma si deban. Si peduaken nina Jesus, "Mbelang si man peranin, tapi kurang si rangisa. Ise saja nge akapndu si metunggungna isuruh erberita si meriah e?" Orang yang merasa terpanggil, e nge si metunggungna. Labo hanya orang yang tinggi pengetahuannya secara teologi, tapi orang yang merasa terpanggil. Adi enggo kita terpanggil, kita akan mau melayani lewat talenta kita. Adina mungkin kita la banci melayani lewat waktuta, ntah kita mendukung dana PI, banci sibereken arah erta kebayakenta. Itu pun orang-orang terpanggil yang hanya mau membiayai untuk melakukan pelayanan PI. Bage pe, si lit waktuta. Kalau kita memiliki waktu untuk melayani, mari. Mungkin lewat talenta kita sebagai singer, sebagai pemusik, operator i bas gereja, me bage. Janah pe, adina kita lit talenta i bas kita ngiah-ngiahi pe, mari dage siah-iahi ngawani perpulungenta guna banci reh i bas persekutuan-persekutuan gerejanta. E maka ise saja akapndu si metunggungna isuruh erberita si meriah? Orang yang sudah merasakan keterpanggilan itu. Orang yang mengimani keterpanggilan itu, la saja sekedar gelar ngenca perlu, tapi mengimani dan melakukan panggilan yang sudah disampaikan oleh Tuhan nandangi kegeluhenna. Kekelengen ni Tuhan, ersentabi kami adi lit siakap si la payo, kurang payo i bas Kata Dibata si isehken kami. Tapi ate kami min i bas bahan renungen PJJ-nta minggu enda. Kerina kita, selaku kemahen Tuhan, selaku ngawan ni perpulungen, mari dage radu ras kita mereken dirinta, waktunta, guna banci melayani ras-ras, erberita kerna Kata Tuhan, i bas pendahinta, i bas usahanta. Jadilah kita lalap pembawa damai sejahtera. Nggeluhlah kita i bas kedamen, nggeluhlah kita lalap i bas kabar sukacita. Adi lit kin Berita Si Meriah e i bas kita, kita si periahen ras ise pe. Judulna pe Berita Si Meriah. Adi ikataken Berita Si Meriah, meriah siakap ras ise pe, janah si periahen kita ras ise pe. Tuhan si masu-masusa. Amin.